Dydd Gŵyl Dewi Hapus gan bawb ym Mentoriaeth Flintshire exam. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Happy St. David's Day. Happy St. David's Day. Feliz Dia de San David. Happy St. David's Day. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Happy St. David's Day. Happy St. David's Day to everybody. Dydd Gŵyl Dewi Hapus i chi gyd. St. David's Day. Happy St. David's Day. Amigos, juntos, David, Diolch. Dydd Gŵyl Dewi Hapus gan bawb yng Ngholeg Cymru a Llaneidrain. Happy St. David's Day, everyone. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Dydd Gŵyl Dewi Sant Hapus. Szczęśliwe dnia świętego Dawida. Happy St. David's Day. Dydd Gŵyl Dewi Sant. Happy St. David's Day. Dydd Gŵyl Dewi Hapus iawn. Happy St. David's Day. Happy St. David's Day. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Happy St. David's Day. Dydd Gŵyl Dewi Hapus gan pawb yng Ngholeg Cymru. Szczęśliwego dnia świętego Dawida. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Happy St. David's Day. Szczęśliwego dnia świętego Dawida. Dydd Gŵyl Dewi Sant Hapus i bawb. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. Szczęśliwego dnia świętego Dawida. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. St. Dawi Gwyl. Dydd Gŵyl Dewi Hapus i chi. Happy St. David's Day. Happy St. David's Day. Helo, ffrindiau! Elfen Roberts ydw i, swyddog Cymraeg i blant Sir y Fflint, yn dymuno Dydd Gŵyl Dewi Hapus i chi. My name's Elfen Roberts and I'm the Cymraeg for Kids Officer for Flintshire and wishing you a lovely St David's Day. Feliz Dia de San David. സന്തോഷമുള്ള വിശുദ്ധൻ ഡേവിഡ് ദിവസം ആശംസിക്കുന്നു. Dydd Gŵyl Dewi Hapus. St. David's Day. Dydd Gŵyl Dewi Sant Hapus. Dydd Gŵyl Dewi Hapus.